Chipatala kwaku tutakamulishira marenga kuti tukapate ntela oti mwana chejuwe chenene. Akusajala kwa sing'anga. Twala ka kuchipatala na ikulepe chekwatu kuja kandi kwala kwa sing'anga. Une lina lyangu Laura Jure. Ngutama Pashani kapo Matelezi. Ala shukurani. Akwete miezi 18.5. Ngwete wanache 7. Shukurani, asante Lungu. Mwana cheju, jua bali kuli wangali. Bari une diri ngwete zigo lizukulia tanda kupago mwana cheju twapite kuchipatala bari natemkwe kula yaza uirie bari ndaja kupago mwana cheju nganijulila aja temi ndaja tundu ngajukulila bari babile kumagezi pandaji jatandite kulila bari jwalirile no pepa ka 5 koloko jwalirile kulila hapo bari pele nganijulila zoni kuika kumutu kuno bari tanda konga iyai jwatandira manu pele tanda kurupuka pele twajiga lene ulendo chipatala ko chipatala ni wagamba kwa papa meri twatema rukucheche kwele tutema rukucheche bari likuria cheche yatandira mbano pachilu porpeni pakale ni mero mwakwe pachilu moto bari twatiorile ulendo kuche kwalula ikauche kwalula twajala galia cheche ndiazano uche kwala watu tulejaki roni chilocho kwa tutejaki roni kwa zibili ndaja kulia nzano tukutioka ulendo kumangoshi twapita mangoshi twatema ruku 7 kwa tutajaki roni palizi kubo katatu ndai muzi chilo alikuwa tota pele yatandite pachilu kale kuleka moto kuleka pele ranu tanda mwana chikonga ajonjile ranu velero ni utanda chichi mwana chijula tanda kutila mangochi narimene ni madokta gamboni yanga mutiraga yorope bari mwana cheju ndajili jose gali jokurra mala tela abele kaga wambone atema kane tela wakomule kaga kumala ikado utana tenda tela umarili nambo waji mwana cheju waone kaga mbona chiwaneo katiga umarili ajembe cheje yalirile bari bele kuja ika kumutu kuno ulituicho kumutu kuno tutemie rijitatu anu bele utanda mwana chijula kurupuka roni yala imagaraga nga umbuto kula ngamba utendanyi bari kurupuka mbako westa mundu kurupuka nipaka bajikuichila mieri 7 wa 8 ninajigele roni ulendo chipatala ikawo chipatala nandele kuti njauleje bali sikulia kulemba lizikulia 3 nilizikulia 5 tiaka jongoleji akuno chipatala kunongulepela bari agamba kwa jongola bangaditela wakwapa ni ngonote kayibomboleka Gongo lyakwe uwe tutempela naga gamba kwenda ni gamba kwa jongola tutiga ngai kutuka muchiria nambo pochela tela ni bakali bano mwana cheju ni kutama ko renga jukutama nambo palelo jino kuchipatala kungona itenda bola ya kurupuka ikutondoba kapoli cha kulinga kulya banonti une mganira kuti ya muiwara Gongo lati paliwara lyetu welyo yatenda ganaga balume bati orlebu aikagashilo ni kutama palangu pele nikulora utenda muine mwana cheju kulala kujukulala ku mudilo yo abeshitagali aite ngweza tune bana male gina besete tano apa mwana cheju naga julijwa une ni ngana apa gwa kuli kwangali tano apa ni kugobola nyotenda naga
mwana chejo cha chitande je kulwala unikuli kwangali chipagweje bangali malwegani gakura uri yangu gobola nyatya bare abayo bene nabe chitagai mazile nambo pangali kushenga tangali kushenga. He reversed the ways but nothing changed. For the Yao culture, if you spoke such ways, anything can happen. When you reverse the ways, it goes well. But he reversed, nothing held. Nabite kwa singanga ni abechete kuti majini na kama ane chakulila nno petu kwalaga kwa singanga bari na kuri alimbali talazimu ni kwa wacha palukuri wine kwa Georges Pana kushenga kwino kwa kulikoze aliwa wache chiliesisho kana jele kwa singanga onajilo na iya angali kushenga ngani shenga yene apa jinonda nabite kuchirango kutela wa Chinetes anali nali awo banishe mwali twazime amina tana ikwapoteka ilingo tuyimanye ikwapoteka kapene ya lungu kapene ya bandu unokuyiure kutinga ya lungu ile ya kwikamuri na bule ya bandu unijina anayikutandila pabe anabene ikwapoteka ilingo kwalondera rupeni kukane la jite shire kutiri ne yakundenda Fanyise kole ni barije kurala kuti mwana sejo asa koleria moto pashilu ya koleria moto pashilu na kurupuka kutenda pela kambanga yeni pele na kuyika shilo arabi okujigala mwana seju jana ajo kumalekano ni butaga makono gaga kuti abejo kurisima pashilu gongula ti ati wana chatu vile nijue mwana chejijue jo kuchelewa kwenda kuti kueleka kutenda uli kujime ni ali apeleshe tela ukuti mwana chejukulembela ni kupawine kukubila polishi wineo uteleka okumwa ya kuti mwana chishilo azalekega kukunjigala ya kuona izeni nkoishila ya una mirone wala kule kutura kuyaga telao ali apeleshe telao ni kura komboleka gakulyamo ni kura mwanchishene chilwele china chirari le chirieni nambo ya kuve chitayi kuti waje kumalembe utenda uli arawi tutiga ya unami nambo tukukuya telao Patisha jiji ndaijila na jembeshe ye wiki zibili. Kuiona inga ikuzinda nina bite kuine. Nombe na kuiona nga ikuzinda na bito hospitala. Pele ngapo ya kuzinda ni anu ngambele kuleka tenda bari lungu jo kulungwa. abane wananga yuzi atuli mwape wonela Aba plani ja atuli pele pone mwana chejo abanga niloria une gambile kuimela bakuti bari na amburano ngambe kuileka kuti lungu mwine chaka muchiri